Lemtul n ugellid Sliman, ixef wis 21, yeqqar: Ul n ugellid d targa n waman gar ifassen n Umeɣlal, ittwellih-it s anda i s-ihwa. Iberdan akk i yettawi umdan ɣur-s ṣeggmen, lameɛna d Ameɣlal i iwezznen ulawen. D ṣṣwab akked lḥeqq i iqebbel Umeɣlal wala iseflawen. Allen yettmuqulen s zzux, ul yeččuren d ttnefxa, lexdayem n yemcumen d ddnub. Ayen akk ixeddem uḥric, igellu-d s lfayda. Win iḥemqen itteddu ɣer lexṣaṣ. Igerrujen yettwakesben s lekdeb ttɛeddin am waḍu, gellun-d s lmut. Lbaṭel i xeddmen yemcumen igellu yes-sen, axaṭer ttagin ad xedmen lewqam. Abrid n wemcum iɛwej, abrid n umdan yeṣfan iṣeggem. Xir ad tzedɣeḍ di teḥnact, wala di ssṛaya akked tmeṭṭut n mecwal. Amcum yettnadi kan ad ixdem ccer, ula d arfiq-is ur ittḥunnu ara fell-as. Ɛaqeb win yettihiyen, amehbul ad itɛeqqel. Sɣer lfahem ad irnu di tmusni. Aḥeqqi yeẓra d acu i iḍerrun deg uxxam n wemcum, ittmekkin imcumen ɣer twaɣit. Win isɛuẓẓugen i tiɣri n umeɣbun, ula d netta asmi ara isuɣ ulac win ara s-d-yerren. Tukci yettunefken s tuffra tesrusuy urrif. Tajɛalt yettunefken ddaw n ufus tettekkes zzɛaf aqesḥan. D lferḥ i uḥeqqi mi ara yexdem lewqam, lameɛna d tawaɣit i win ixeddmen lbaṭel. Amdan ixḍan i ubrid n ṣṣwab ad iẓẓel gar wat laxert. Win iḥemmlen zzhu ad yili di lexṣaṣ. Win iḥemmlen ccrab akked zzit ur irebbeḥ ara. Amcum d lefdiya n uḥeqqi, aɣeddar deg umkan n iḥeqqiyen. Xir ad tzedɣeḍ di tmurt yexlan, wala d tmeṭṭut n mecwal akked wurfan. Deg uxxam n wukyis yella ugerruj ɣlayen akked zzit. Amehbul iseblaɛ akk ayen yesɛa. Win yettnadin ɣef lḥeqq akked ṛṛeḥma ad yaf tudert, lewqam akked ccan. Ukyis iẓdem ɣef temdint n lefḥul, iɣḍel leswar iɣef tettkel. Win yettɛassan ɣef yimi-s akked yiles-is, ittḥadar tarwiḥt-is si lehmum. Imkebber, win yessemɣaren iman-is, qqaren-as win yettihiyen. D bu ttnefxa ur ittqadar ara. D ayen yettmenni umeɛdazu ara t-inɣen, axaṭer ifassen-is rrẓen. Ass kamel netta d amenni. Aḥeqqi. Aḥeqqi yettak mebla cceḥḥa. Asfel i ttaken yemcumen mekruh, abeɛda ma fkan-t s tḥila. Ccahed n ẓẓur ad immet, lehdur n win yettḥessisen akken ilaq ad dumen. Amcum zur wudem-is, aḥeqqi yettɛassa ɣef tikli-s. Ur telli lekyasa, ur telli lefhama, wala ttedbir ara d-ibanen zdat n Umeɣlal. Aɛewdiw iserreǧ i wass n ṭṭrad, lameɛna d Ameɣlal i d-ittaken leslak. Amin, amin.